Waminikwa ongholi nomulanduli wounamambo vaYoolokeni yaMoses. Ya ote ku popifa nonena okambwa ka nukila shishi ndete kali moshimonima. Ya onde uya nonena tu twikile nokambo ketu Ehodi Shisha koHangwena. Nde lineekela etukulwa oshiluku shotete owe shi pwiikina ngoo nawa omufimanekwa. Ya nonena onda hala tu twikile noshiluku oshitivali pwiikina vali manga kwaashi. Ovalumenhu nye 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 tanshekifa Namibia. Onye tamdipa yovakainhu, onye tamnangala ovana veni, onye tampilu yeshito lapwa, tamshekifa Namibia. Ovalumenhu nye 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 Tanshekifa Namibia. Ovafita va tanshekifa ongeleka. Ovafita va tanshekifa ongeleka. Ovafita va tanshekifa ongeleka. Moshiwana se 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 shiwana natu lidilululeni.